kito ka makan lomak. Dai. Gantiang makan lomak, kito. Iyo. Ka rumah Pak Ali, kan, berangkat doi. Iyo. Yo tamu mahasiswa, jak di apo, tadai. Jak di Lampuang kan jauah mahasiswa, pai dai. Iyo. Mancoliak lah gawi kito ni elok ko. Sambia pai mancaliak Pak kali, lah lamo basobok, eh. Yo. Ndaknyo awak apo nak nampak sodo nah. Kau tambah apo, eh? Tambah apo? Ayam tu cubo dah. Ayam. Kau kambek gulai ayam. Ayam kampuang. Ko lado. Meni ka mah lado. Nyak itu beng ni lado tak? Ko ni Ica ka mambuek lado ah. Angui, angui tangan Pak Guru, ya. Angui tangan Pak Guru. Cacak lah rumah apo wah. Guru tangan. Nah, lah, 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 lepas tu, lah, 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 lah. Alun, eh. Caro mamotong ayam, kan? Caro mamotong ayam. Yo, lamo-lamo tu. Caro manggiliang lado lah, lupo. Praktek tu, dak? Ayam lah kodok aja, Pak. An yang lalu nyo tong ayam tu. Kantai-kantai lah, iyo dah. Kan ndak masuk kamera tu tadi. Dek, jan pegang, Pidian. Pegang lado, Pidian. Tamu talarak. Pegang, Pidian. Yo, makanan, lemak. Ndak pegang. Mayo, Nel. Bentar lah, Pak. Bincang lah lu. Hah? Tema. Pai bakempiang. Dalam acara apo peresmian kolam renang di camp ya? Peresmian dari sabelah ni. Banyak-banyak. Salah-salah. Acara makan-makan berarti. Ah, itu pertama, lalu ke camp. Acara apo ya, apo lah? Acara mamasak tu. Ya. Nah, kalau video tu, eh. Serius ni. Iyo, jalan. Jalan ya. Macam video na di Anggora. Kopi ya, api kopi ini. Iyo. Kau contoh ya. Cara mambuek api. Caro maambiak bawang, api jauah, yo. Nah, lah, Pak. Kena lai. Caro endang ni lai, ha. Iyo. Nah, tu apo, mata lalu. Mata lalu. Ah, tema lah. Apo tema tu, ah? Cita-cita, cita-cita den apo nan tadi? Iyo. Iyo. Manogian piti negara. Ndai. Kok berhasil den manogian piti negara. Ah, nang ngaji. Tapi kalau ndak berhasil, itu betul deh. Itu tema gitu deh, apa? Elok kan, tuak-tuak ni bagaji dek pai. Iyo, wah. Ah, tuak nah tu. Nyak den prank caro kenalan. Kenalan. Di daun makanan ni. Makan di atas daun. Oh, video. Iya, konten tentang apa dulu tu? Dia lah duduk tu. Siapa namanya? Tumis lompok. Itu yang tumis lompok. Nah, itu nah tumis lompok. Ini tumis lompok ini. Makanan tradisional tu. Cabai hijau. Ah, pedas. Cabai hijau tu. Jariang kan? Jengkol, jariang. Pandai, Pak, bahasa Minang. Kalau pakai sendok enak. Iya, pakai tangan ya. Nah. Jangan malu-malu. Buat makan malam ya? Ini ayamnya ayam kampung lah. Ayam kampung. Ayam kampung. Tidak ada apa-apa ya kan? Sama. Ya, pisang tu. Ayam kampung sama ayam kota ya. Tumis lompok pakai Pakai. Lompoknya ndak tahu. Ya, yang ditutup. Lompok tu ditutup. Kalau di sini kan di lompok. Tumis tutup lah. Tumis tutup kan. Nah, coba dulu ya. Kalau tambah kurang pedas, tambah. Nah, makan, makan. Ayo. Coba dulu, kalau kurang tambah ini. Ada. Kami cuma nonton aja lagi. Ya, kami siap dah, siap. Perangkat siap, Bang. Cuma Pak Jong ni. Ya, ini Pak Jorong kita. Jorong. Udah pulang lagi. Sama nangka alias cibadak. Udah kan? Tumis ulam. Ya, sama Pak Jorong kita dan Bapak Giobar. Dan anak-anak mahasiswa dari Lampung. Cubadak badakak-dakak, eh. Mentimun batali-tali. Dah buang anak apak. Ampia mancing ni, ya. Ampia mancing ni, ya. Dak di tanah. Dak jadi dah. Sayang di anak. Udah minta anak orang, dia minta anak awak, dia nak. Iya, itulah. Anak urang bongi bagawat tu kan.